Kon tur kos a kuminsá? El a kuminsá ku un email ku mi a risibí na sèptèmber 2021, dirigí na henter Konseho di Minister i segun mi tambe kopia a bai pa sierto parlamentarionan, ku ta hasi menshon di posibel iregularidatnan ku por a tuma lugá na Arubahuis. Bèrdat ku tabata tin manera sierto rumores promé ku esaki. Tabata tin un email anónimo ku mi a haya un par di luna promé, na mei 2021. Un email anónimo ku tabata bisa ku e ta bin di un grupo di personel di e personal di Arubahuis. Mesora mi a purba tuma kontakto ku nan, anto mi a pidi nan pa duna mi prueba di loke nan ta bisa, pasobra e ora mi por tuma akshon i investigá. Lamentablemente no a bin niun kontesta. Mi a tuma kontakto ku hendenan ku mi ta konosé einan i tur a bisa mi ku nan no a skibi e email einan. Mi tabata na Arubahuis resientemente i un biaha mas e personal a indiká ku nan ta sinti nan hopi indigná ku un hende a usa nan, usa nan nòmber pa e email akinana di mei 2021 sin ku nan tabata tin algu di haber. Pero na mei, na sèptèmber 2021 a bin un email ku, bo por bisa supstansia, ku kontenido. I e ora mesora mi a tuma kontakto ku Centrale Accountantsdienst, ku DRH, i Ministerraad a trata e tema aki i nos a kuminsá un investigashon inmediatamente na Arubahuis, òf over di Arubahuis akinan desde di Aruba. Señor Pang lo splika un dentro di un rato kon esaki a bai. Tambe nos a manda un delegashon Hulanda sierto momento na 2022 pa por yuda pa nos sigurá nos mes ku kualkier kos ku no por tabata bai bon den administrashon kana bon di einan en adelante. E promé impreshon tabata ta ku mester di renfuerso na Arubahuis. Esaki ta komienso di 2022. Na e momento einan asta nos a manda un delegashon konsistiendo di un persona di Departamento di Rekurso Humano i tambe begrotingscoördinator di mi ministerio. Mester bisa ku dor ku Arubahuis ta na Hulanda, nan sistema finansiero ta diferente i bo no tin e akseso di biaha na tur nan informashon inmediatamente desde Aruba, manera si bo tin ku otro departamentonan akinan na Aruba mes. E konklushonnan preliminar ku a sali despues di ya algun siman ora ku CAD tabata basta leu kaba ku e investigashon ta ku nos mester a hasi sierto kambionan na Arubahuis i na e momento einanan nos a a bin ku e kambionan, nos a kambia e tòp di Arubahuis na e momento einanan. Desde e momento einan e investigashon a sigui kana i nos a trese kambionan nesesario na Arubahuis ku bo tin mester pa evitá ku e kosnan aki por sigui pasa. E konklushonnan preliminar na e momento einan tabata indiká ku tin tres persona involví ku lo a hasi kosnan ku por ta ántes tabata normal, pasobra esei bo lo mira tambe ku nan ta bisa kada biaha den nan defensa, ántes e kosnan tabata pasa tambe, pero ku na opinion di nos profeshonalnan tin biaha bo mester tin bo propio kompas moral i apliká riba dje i no ta pasobra kos a pasa ántes nesesariamente e ta bon i abo por kontinu'é.